Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, du bréngs eis jo Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen aus dem schéinen Himmelsland. A bei der Dier do stinn deng Bierger beieneen an enger Rei, Dofir bréng ons Spillgezei. An domadder begréissen ech déi léif Matbierger hei vu Schëffleng an hei op der Bühn natierlech de léiwe Kleeschen, sou wéi och de Schäffen a Gemengerot vu Schëffleng an domadder och den Här Buergemeeschter, Här Feiereisen. Schéine gudde Mëtteg an ech mengen, kuckt wéi flott dat eis all hei d'Schëfflenger Kanner mam Kleeschen hei versammelt. Als Buergemeeschter, wéi gesäit dat aus an wat kann een dozou soen? Jo, léif Kanner, léif Elteren, léiwe Kleeschen, mir wëssen, dass ëm dës Zäit, dass de ganz vill Aarbecht hues a mir si ganz vill frou, dass de awer de Wee bei déi vill brav Schëfflenger Kanner heihinner fonnt hues. Kleeschen, ech weess et, well ech all Dag hei zu Schëffleng sinn, du hues ebe ganz vill Aarbecht an du muss och op all déi aner Kanner kucken, mee ech kann där just soen, du hues deng Houseker matbruet, déi häss de kinnten eigentlech doheem loossen, well hei zu Schëffleng sinn nëmme léif Kanner an och grad esou léif Elteren, normalerweis. Villmools Merci, dat stëmmt. Eis Schëfflenger Bierger sinn natierlech alleguerten léif Matbierger. An ech géif och direkt bei de léiwe Kleeschen eriwwergoen, wann ech mer just erlaben duerf. Léiwe Kleeschen, Dir hutt de wäite Wee hei op eis, op Iech geholl, fir hei um éischten Advent, wat jo den éischten offiziellen Dag vun der Chrëschtsaison ass, hei ze stoen. Léiwe Kleeschen, zielt eis e bëssen, wéi fillt et sech un, esou vill Kanner hei ze hunn, déi extra fir Iech komm sinn? Ma dëst Joer huet mech immens gefreet mat deem schéine Won, deen Der organiséiert hutt, deen d'Gemeng zur Verfügung gestallt huet, fir heihinner ze kommen. An da gesinn ech och nach, datt en hei, wéi de Buergermeeschter gesot huet, nëmmen, nëmme brav Kanner sinn an och nëmme brav a léif Eltere sinn an datt Der esou zu vill komm sidd. De Kleeschen, deen ass natierlech net mat eidelen Hänn heihinner komm. Hien huet all Kand och e klenge Kaddo matbruet. An déi aner Kaddoen, déi der de sechsten Dezember kritt, do musst der nach e bësse waarden, well dat ass nach eng Woch. An da kënnt de Kleeschen, da bréngt Iech och nach eppes heem. Mee dir kënnt dem Kleeschen awer verroden, wat dir Iech alles esou beim Kleesche bestallt hutt. An ech kucken hei mat mengen Engelcher, déi ech hei stoen hunn, ob mer dann och all déi Saachen am Himmel fir Iech zesummegesat hunn. Ech sinn op jiddefalls frou, dat kann ech nëmme soen, datt ech erëm eng Kéier hei zu Schëffleng sinn. Ech hunn nach dono e ganz wäite Wee, wëll et si jo nach vill Kanner do. Awer ech wënschen Iech e schéinen Advent an och schéi Chrëschtdeeg an e schéint neit Joer. An ech hoffen, D'Musek huet och nach eppes Klenges preparéiert, denken ech, he? Maja, da soen ech iech op dëser Plaz e Merci an ech si frou fir all Kand, wat bei mech kënnt. Villmools Merci, léiwe Kleeschen. Dat huet natierlech e ganz groussen Applaus verdingt. Mee wéi de léiwe Kleeschen scho gesot huet, déi kleng Engelcher, et brauch een iwwerall kleng Engelcher, fir dann esou eppes kënnen ze erreechen. A vill kleng Engelcher hunn eis gehollef an ech mengen, do seet den Här Buergemeeschter nach eppes dozou. Jo, léiwe Kleeschen, du hues der Gemeng Merci gesot, dass mär esou e schéine Won organiséiert hunn. D'Gemeng kann awer net alles maachen, du weess et, och mär hu ganz vill Aarbecht iwwer d'ganzt Joer. Dofir ware mir frou, dass dëst Joer niewent der Musek och nach eis de Folklorama begleet huet, fir dee Cortège hei ze organiséieren. Wëll awer och der APAS villmools Merci soen, déi zesumme mam Folklorama fir de Catering hei zoustänneg sinn, fir dass och keen, dass och keen mat Honger an Duuscht brauch heem ze goen. Léiwe Kleeschen, ech hoffen, dass du d'nächst Joer erëmkënns, erëm bei déi léif Kanner, well Kleeschen, och du bass ëmmer hei zu Schëffleng wëllkomm. Villmools Merci, Här Buergemeeschter. An ech mengen, léiwe Kleeschen, elo ass et dann un Iech. Dir hutt nach vill Aarbecht virun Iech, ne? Eis Aarbecht ass gemaach hei uewen an elo loosse mer dann dem Kleeschen d'Aarbecht. An natierlech, ier mer elo dann hei op d'Kamelle kommen an de Schokola kommen, sange mer alleguerten zesummen nach e Ständchen, ne? A wee kennt et net? Léiwe Kleeschen, gudde Kleeschen, ech hoffen, Dir sidd gutt preparéiert, den Här Buergemeeschter och. Léiwe Kleeschen, där kennt d'Lidd souwisou an ech mengen, dass d'Schëfflenger Musek eis dobäi wäert begleeden. ech en Houseker hei fonnt. Houseker, vun dir hu mir net esou vill geschwat, ne? Ziel eis mol, sinn der vill Kanner brav hei zu Schëffleng? Also net nëmmen zu Schëffleng, d'Kanner déi folgen normalerweis ëmmer ganz gutt. Et ass heiansdo wou se e bëssen dann iwwer streng spillen, mee et ass egal, et si Kanner a mir si jo just hei fir e bëssen ze hëllefen, datt de Kleeschen alles gemaach kritt an esou schlecht geruff wéi mer ëmmer gesot kréien, si mer net. Dat freet eis ze héieren, dass zu Schëffleng d'Kanner alleguerten brav sinn an dass d'Houseker just hei si fir dem léiwe Kleeschen seng Hand unzepaken. Sou, wien hu mer dann hei? Wie wëll e bësse mat mir schwätzen? Du? Wie bass du dann? Dylan. Dylan, ziel eis mol, wat hues du der dann vum léiwe Kleeschen gewënscht? En elektreschen Auto. En elektreschen Auto? Hues scho sou een doheem oder nach guer net? Ech hat een, mee en ass futti gaang. Ah, ma dann hofflech, dann hofflech, dass dem léiwe Kleeschen dat ziels an dass deen och kriss, jo? Da wënsch der vill Spaass beim Kleeschen. Merci. Wie bass du dann? Dann ziel eis mol, wat wënschs du dir da vum léiwe Kleeschen? Wat wënschs du dir da vum Kleeschen? Wéi ee Kaddo wëlls du vum Kleeschen kréien? Eng Popp? Hues du scho Poppen doheem oder nach guer net? Ech nach eng dobäi. Ma da muss du dat dem Kleeschen elo zielen, wat du do kriss, jo? Perfekt. Da wënsch ech der ganz vill Spaass beim Kleeschen. Also hunn ech dech elo, ech huelen dech elo ziel eis mol, wat wënschs du dir da vum léiwe Kleeschen? Wat ech mer wënschen? Ech wënsche mer schéi Molsaachen. Ech mole ganz gär, dat heescht ech wënsch mer hoffentlech, datt ech schéi nei Pinsele kréien. Ma ech mengen, da muss de waarden bis d'Kanner alleguerten duerch sinn, da kanns du och bei de Kleeschen goen, oder? Dat waarden ech sécher, jo. Gutt, da wënsch ech dir och vill Spaass beim Kleeschen. Gläichfalls, gläichfalls. An all gudde Kanner och. Ah hunn ech nach een, dee wëll mer säin Wonsch erzielen vum Kleeschen. Wee bass du dann? Martun. Dann ziel eis mol, wat wënschs du dir da vum léiwe Kleeschen? Playstation. Eng Playstation? Hues de nach keng doheem oder huet däi Brudder se geklaut? Zu keen. Hues nach keng doheem? Ma da muss du dat dem léiwe Kleeschen dono zielen, jo? Jo. Gutt, dir. Vill Spaass och dir beim Kleeschen.